Chiwui thili ana ili hānga, hi Prohona Zerubbabelli kahāng tuina, yāng einala maningma, pangshap einala maningmana, kha iwui manglā eina kasāna da ashangvawui Prohona hānga. Zechariah kapi kasang 4 tuizā 6. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Indigenous mibingli ngākmi khavai Inner Line Permit darkar sālāka kaji CM Birenna hānghaira. Manipur tuishotwui vang INDIA bloc na Jantar Mantar li protest sāhaira. Union Home Minister resign sākhavai pohaira. CM Birenli otpam eina khuishok khavai demand sāhaira. Laikhang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisaina nganā ngarumsa. Manipur wui indigenous mibingli ngākmi khavai Inner Line Permit, ILP system li darkar sālāka kaji Chief Minister N Biren Singh na hānghaira. Inner Line Permit, ILP system kahai zingkum 5 kakā mayonda indigenous community safeguard kasāli CM Birenna Modi sorkarli mayākhangai phongshoka. CM na khamatuili internally displaced persons bingwui vang sāmida khalei kala state wui hakkasang reikasang la anti-drug campaign maramli hāngsanga. Ithumwui civilization ngashan khangakli ILP system hi khamataiya akhana kaji N Birenna hānga. ILP na indigenous naobingwui safety leingasaka kala chiwui eina lupā 13 to 14 crore shikha revenue ungzanghaira da CM na hānga. Home Minister na Indian Foreigner Act azingli illegal immigrants bingwui biometric registration approve sāmiya. Border fencing, NRC khuikharā, free movement regime khuikathui, hikathā hi ithumwui mibingwui future secure sākhavai kankhana legal pheikar ngasāya da Birenna hāngsanga. Pheikarbing chi indigenous communities bingwui phākhavai vangmang kasāna da CM Birenna hāngsanga. IDPs maramli CM na kahāng, Manipur wui start-up scheme azingli IDPs 300 shikhali sorkarna employment mihaira. Manipur rot khamarā thili makhamayā phongshok kala Prime Minister Narendra Modi wui kathāka action demand kasā INDIA Alliance opposition kathāna Jantar Mantar wui New Delhi li protest pamhaira. Athumna state wui Chief Minister Biren Singh resign kasāla demand sāhaira. Congress MP Jairam Ramesh kala CPI kathāna T Raja la protest kasā chili matuisanga. MPCC President K Meghachandra, CLP leader Okram Ibobi, MLA K Ranjit, MLA Th Lokeshwar, MLA Surja Kumar, CPIM, Manipur leader Ksh Shanta athumla protest kasā chili zanga. Jairam Ramesh na alliance chiwui demand hāngchitheiya. Manipur tuishot hili PM Modi na kasāina kakapam hi tangmida maram hi yangsangmi khavai opposition na kathongda khaleina. Prime Minister na okathui kuizat haira. Kha Manipur tuishot kachāng 18 langhailala maungmimana kaji hāngsanga. Lākavak Chief Minister na chingri kahai makhuiung mirar thura da awui resignation demand kasāna kaji opposition kathāna china hānga. Rot khamarā matangkhami la yarui safety makhaleiwui vang opposition china Union Home Minister wui resignation demand sāhaira. Kala Manipur hi, quote unquote, a state of lawlessness and despair li leikhangasakwui vang da thakta CM Birenli otpamwui eina khuikashok INDIA bloc na demand sāhaira. PM na Manipur state li ungphalungra, yaruiwui kachot kachāng hi phap tāda kathāka action khuimi phalungra kaji Ramesh na hāngsanga. CPI kathāna T Raje nala PM wui khak makashok maramli hāngda national unity li sorkarwui commitment khalei makhalei khangahān sāi. PM Modi kala BJP na nation first da hānghāng jiya, kha Manipur hi nation wui akai maningthula da CPI kathāna china ngahānhaira. Manipur maramli Prime Minister khiwui vang kasāina kapamhao, Manipur maramli khiwui vang parliamentary debate maleithu da khangahān sāi. Manipur aruila rot khamarā alungli leifuya, Chief Minister otpam chiho phalungra da CPI kathāna china hānga. Ukhrul District Hungpungli hui phanit mayonhaira. Ginger for Sustenance of Livelihood kaji tuikui azingli SHG Federations kaziphung Hungpungna First Ginger Festival mayonda angarān angayei chili Ukhrul DC Khaingu Zurninglana maso sāmi, kala Ukhrul MLA Ram Muivahna Muivahwui mathun sāda Akoto Martin Muivahna khayāwo sāda vāzanga. Kaziphungwui SHG na ningkasang theida Ukhrul Horticulture li ngashikta workshop akha rungmi khavai sāra da DC Zurninglana hānga. Leikasāli bookkeeping hi darkar sālāka. SHG li bank management la record management hikathā mathālāk eina tamkhui khavai DC na kasat sanga. Hui phanit mayon kaphok hiwui eina mathālāk eina zatvākha, zingkum 10-15wui thili leisakabingna market maphāluila, kha market na pharā sāra kaji kasat sanga. SHG kathānabing lan kasingwui apongli ning katharwui aman kasak kasat mida khokha sāda ot sākhavai, SHG wui business haksang khavai DC Zurninglana kazum sanga. Martin Muivahna Theishirai Khalingwui basic care kakhui maramli hāngkasang eina ngasoda Hungpungwui ngaleili saffron lingsang khavai kasat sanghaira. DFO Ukhrul Laishram Gitlana Ginger Festival khamayonli mayākhangai phongshoka. Atam hi pheisāna kaji hāngda Forest Department wui shong eina ngachon kapai leikha Federations li khangachon mira da DFO na tuimihaira. UDWIM Director Ringyuichon Vashumna hakkahāng, UDWIM na atam kachida kaziphung SHG Federations li katomchinga kala katomchingra. Kala hui hi mathālāk eina lingngaroklaga market capture sākhavai kasat haira. Hui phanit chili Hungpungli khalei SHGs 14 vāzanga. Phanit chili hui chungkhamei la display mathākhamei yangda SHG bing ngahānngaroka. Ngahān chili WRD SHG na khare, Ngaranmi SHG na kakhane kala Thotrin SHG na kakathumali kazang maikhayā samphanghaira. Angarān angayei chili Ukhrul BDO, SDO, Tingam Kamei Hungpung VA Secretary, Hungmayum YL, Hungpung Baptist Church wui Pastor athumla vāzanga. Manipurwui teacher training infrastructure mataisangda Kasom Khullen, Kamjong District li District Institute of Education and Training, DIET shomihaira. Institute chi aya Chief Minister N Biren Singh na State Secretariat wui eina officials tharkat kāmiya. Chikathā centres chiko operational sāda lei kala DIET centres kathar mati khuirāda state hili mapung phālāk kahai teacher education ecosystem khuirā khavai sāra da CM na platform X li kapishoka. DIET Institute khuikharā achievement hili ot ngarut khuimi khavai Kamjong District wui mibing kala stakeholder saikorali congratulate kasā CM Biren na kapishoka. Ashtalakshmi Mahotsav edition khareli Ministry of Development of North Eastern Region na North East wui maramli technical session chishat rungmihaira. Session bing chi achahon tarik 7 eina 8 thang rungmida domain expert, policy, market, industry kathānabingna North East wui maramli khangsan atam khuikāya. Session chi matailāk eina North East li hakkasang, reikasang khuirā khavai apong leida khalei kala kasak kahap leida khalei maramli khangsan sāi. Thangkhali technical session matiti khuikāda chili shanao sanwui leadership, technology shichin kakhui, healthcare, energy, ngashan, arts kala ngareo ngahān vāshungda apong aning anā ngatateidali naodawui vangla phāki kaji reikasang khuirā khavai maram ngasāna. Ashtalakshmi Mahotsav hi technical sessions khuikharā china North East wui maramli kasakat theikhui khangasak atam ngasāya da ministry china PIB li pao mishoka. India na masanglam kup makailāk kahai anti-drone unit semra kaji Union Home Minister Amit Shah na hānghaira. Rākharā atamli aerial vehicles wui zakkashi sakmeikhar haora da India wui leiret secure sākhavai anti-drone unit semra kajina. Maram hi achahon thang BSF troops wui 60 Rising Day khamayon ngarān ngayei chili Amit Shah na kahāngna. Shah na kahāng, laser kakā anti-drone gun mounted mechanism shichin khayangli kaphā theikhuihaira. China drone neutralization kala detection cases 3% wui eina 55% mathākasang theikhuiya ji. Hāngda khalei hi Punjab shong India Pakistan border li theikakhuina. Drone wui zakkashi hi rākhara atamli sakmira kaji theida Defence eina Research Organization kala DRDO zangda maram hi sorkar pongdana yangsangra kaji hānga. Officials data athishurda India eina Pakistan leiret pamli drones khuikatā la maningakha recover kasā 2023 kum 110 shānkakhui ji, ajakum 260 kashunghaira da PTI pao shoka. Chikathā drones khutlai la ari arai kaphung ji kachunga Punjab li theikhuiya ji, kala kaikha Rajasthan eina Jammu and Kashmir li theikhuiya da hānga. Right to Education, RTE Act 2009 kala worshimli naoshinaobingwui safety, security wui vang National Commissions for Protections of Child Rights Manual maramli MCPCR na Directorate of Education Schools li advisory mihaira. RTE Act 2009 wui Section 31 athishurda Act chi Manipur li zatngasak khavai MCPCR na yangsangmi authority ngasāya. Chairperson Keisham Pradip Kumar na thānda Manipur Commissions for Protections of Child Rights, MCPCR na advisory kashokli worshim hi safe kala secure kasā apam ngasā khangasakwui darkar kasā maramli kasat haira. Worshim hi naoshinaobingwui vang safe kasā apam khangasā china academic success mang maningla katamnaobingwui mental and physical well-being wui vangla darkar sāya kaji commissions china hānga. RTE Act kala safety guidelines shurngasak khavai MCPCR na sorkar kala private worshimbingli yangvāra jihaira. Commissions china yangki kaji khamataiya marambing hāngchitheiya. Internally displaced naoshinaobingli mainstream li zangkhangasak, corporal punishment maleikhangasak, kachipat bullying maleikhangasak, kala transgender community kathā marginalized group bingli ngākkhami, hikathā hi yangra da hānga. Kala school inspection li ngachon khavai zonal education officers li nodal officer sāda kapanglu da MCPCR na Directorate of Education Schools li chizumi haira. Manipur rot khamarat alungli internet khamda leikasā restriction saikora sorkarna khuishokmi haira. District chikoli internet kala data services khamkasā chi law and order situation yanglaga state authorities na restore sāmi haira da N Ashok Kumar, Commissioners Manipur Home wui eina chizikhami shoka. Internet khamkasā chi Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Kangpokpi, Churachandpur, Jiribam kala Pherzawl hibinglina. Internet kasingbingna chingri kahai la law and order li sheikhutki kaji ot masālu kaji, chikathā otsak china internet service kakham rāpaiya da sorkarna hāngmachin haira. International Human Rights Day khamayonli CORCOM Coordination Committee na kakatom phongshok haira. 1948 khayon tarik 10 thang United Nations General Assembly na adopt kasā Universal Declarations of Human Rights, UDHR ngavaoda 2024 kum declaration chiwui 76 anniversary ngasāya. Kala chi okathuina machutda International Human Rights Day wui tuikui, Our Rights, Our Future, Right Now da mayon ngarokda lei. Zimiksho hili khayākashi phongkashok eina ngasoda CORCOM na Western Southeast Asia kala Kangleipakwui vang nganingda lei kaji phongshoka. Committee china fundamental rights ngākkhavai kala operations li ngasungkhavai nganingra. Indigenous communities bingwui khayā ngākkhavai darkar kasā chitheira da CORCOM wui media coordinator na phongshoka. Manipur tuishot lungli shim thotā mikahai la khangapon shokkahai saikorawui details mikhavai Supreme Court na Manipur sorkarli chizikhami leihaira. Chieina ngasoda makhamashung kasābingli khi action khuirakhala, khuirakhala kajila chitheikhavai SC na poira. Chief Justice Sanjeev Khanna kala Justice Sanjay Kumar kazang bench na Manipur sorkarli chizikhami athishurda details chi sealed cover li milu jihaira. Kala sāzikahai properties wui akhavābingwui details la SC na poira. Buildings chuitā kahai, kaikha chuikatā, ot ngupon thuikahai, buildings mazangran vākazang, kala mapamran masingran eina kapam, la kasing hikathā details shim akhavābingwui aming la address eina ngasoda SC na poira. Kala hili ngasunda khayona kaja shim khanguponbing chili ainwui athishurda khi pheikar khuimamei khala kajila chitheikhavai hānga. Kala security forces na khutlai tukhui kahai maramwui details la SC na poira. Athishurda victims bingwui rehabilitations li yangsangmi khavai SC na achakum member kathumwui judicial committee sema. Kala Manipur athishurwui criminal cases thāsang kahaibing monitor sākhavai former Maharashtra Police Chief Dattatray Padsalgikar li chizi khamila lei. Case hi karot china 10 kachāng vānganāluira da lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Indigenous mibingli ngākmi khavai Inner Line Permit darkar sālāka kaji CM Biren na hānghaira. Manipur athishurwui vang India Bloc na Jantar Mantar li protest sāhaira. Union Home Minister resign sākhavai poira. CM Biren li otpam eina khuishok khavai demand sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.